အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်ဝမ်ကွန်တာဟာဝဲနက်ဝတ်ထရိနင်းဆလူရှင်းစင်တာမှာကျေးဇူးပါတယ်ကျွန်တော်နာမည်ကျော်စိုးဦးပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ lesson 5.4 အနေနဲ့ Microsoft Excel ကိုသုံးပြီးတော့ချက်ပြေရှင်းနည်းတင်ခိုင်းတာကိုကျွန်တော်ဒီနေ့တင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ ချက်ဆိုတာကကျွန်တော်ဘယ်လိုလဲဆိုရင်ဒီလိုမျိုးပုံစံတွေကိုကျွန်တော်တို့ချက်လို့ခေါ်ပါတယ်အခုဒီတင်ခိုင်းတာမှာကျွန်တော်ဒီကျောင်းမိုင်ဝန်ကြီးဌာနမှာရဲ့ဒီ COVID-19 ရောဂါဖြစ်ပွားမှုဆက်နှစ်ရက်ခုနှစ်နာ2020နဲ့13ရက်ခုနှစ်နာ2020အတွင်းဖြစ်ပွားတဲ့လူနာထပ်တိုးလူနာသစ်တွေပေါ့နော်အဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးတိုးွားတဲ့ပုံတွေကိုကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်ကဘာနဲ့ပြန်မလဲဆိုရင် chat နဲ့ပြပါမယ်ဘယ်လိုမျိုး chat နဲ့ပြတဲ့အနေထားကိုကျွန်တော်လုပ်ပါဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုး chat နဲ့ပြဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ရင်းနှီးဆုံးဘာဘယ်လိုမျိုး channel လောက်ရမလဲဆိုရင်ရင်းနှီးဆုံးကျွန်တော်ရဲ့ data တွေကိုကျွန်တော်ဘာမှရင်းနှီးရေးတာမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ exam မှာကျွန်တော်ရေးရပါမယ် exam မှာ ကျွန်တော်တို့ data တွေကိုထည့်ထားမယ်အဲ့လိုထည့်ထားမှသာကျွန်တော်တို့ချက်ထဲမှာအတိအကျပုံမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုဆွဲမလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ရင်းနှီးအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီမှာ excel ထဲမှာကျွန်တော်တို့ data တွေထည့်ထားလိုက်ပါမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီ12ရက်နဲ့13ရက်9လပိုင်း12ရက်နဲ့9လပိုင်း13ရက်နေ့ data ပဲထည့်ထားပါတော့အကြိမ်မှကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ထည့်ကျင်တယ်ထပ်ပြီးထည့်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုးထည့်ထားတယ်ပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးဒီ data တွေထည့်ထားတာကျွန်တော် chat ကိုဘယ်လိုပြမလဲဆိုရင်ကျွန်တော် select မှတ်လိုက်ပါအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ exam မှာ data တွေ ထည့်ထားမယ်ပြီးရင်အဲ့ query တွေကိုလုံး select မှတ်လိုက်ပါပြီးရင် insert တက်ထည့်ကိုသွားပါပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ chat group ရှိပါတယ်ကိုသုံးကျင်တဲ့ chat ကိုရဲ့အလုံးနဲ့အဆင်ပြေနေတဲ့ chat ကိုကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လုံးစဲ column chat ကိုသုံးလိုက်ပါမယ် 2D column ကိုကျွန်တော်ယူလိုက်ပါမယ် okay ဒီလိုပုံစံလေးပေါ်လာပါတယ် okay အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာကောင်းစင်မပါသေးဘူးကောင်းစင်ထည့်ကျင်နေဆိုရင် and ကျွန်တော် layout တက်ထဲကတိုင်းချက်ကိုတွားပြီးတော့ effect check ကိုကြည့်လိုက်ပါမယ်အဲ့တော့ကောင်းစင်က covid-19ဖြစ်ပေါ်တယ်ဦးရေပေါ့နော် sorry တို့စမ်း COVID-19 ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်လုပ်ထားလိုက်မယ်ဒါကောင်းစင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်းစင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာချက်တွေရပါပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ချက်တွေရပြီချက်တွေဒီမျိုးပုံစံမျိုးပေါ်လာပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီချက်တွေကိုကော်ပီကူးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပါဝါပိုင်ထဲမှာကျွန်တော်သွားထည့်လိုက်ပါမယ်ပါဝါပိုင်ထဲမှာဘယ်လိုထည့်မလဲဆိုရင် ပါဝါပိုင်ထဲတော့ထည့်မယ်ကျွန်တော် presentation လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီတကယ်ကူတော့ကျွန်တော် chat တော့ရပါပြီမနော်ချက်ပြရပါပြီဘာလို့ PowerPoint နဲ့ထည့်ဆိုရင်ဒီချက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ PowerPoint နဲ့ဘယ်လိုတွဲပြီးသုံးလို့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးပြောချင်လို့ပါအဲ့တော့ animation ထည့်မယ် select မှတ်မယ် flipping ယူလိုက်မယ် first option ဒါကျွန်တော် PowerPoint တင်တဲ့အခါကျရင်ထပ်ပြီးပြောပြအောင်မယ်နော် file series file series file category ဒါကိုဒူလာရဲ့ element in cd
by an element in category. Okay, by element in category. Yeah. Okay, good general COVID 19 case. July 19, 2020. Can you July 19, 2020? Case presentation will be American Bidonzu. July 19, Brazil, India, Russia. Okay, now the presentation will come to the title. So, okay, Tavaro. Now, PowerPoint and Twitter will be able to do it. I don't know how to do it. Chap card, you know, my chap is inside that. Hey, can you know, call and chat don't like that. Okay, my general call and chat, but don't you chat don't know me out. I have a select my name, general Uma and Com Nasalina Domna, Com Dona, one of the Bremen Spona Domna, or John Com Julevena, Com Sue. Gomsui Bolare, Gama, General Dolochin, Jacheva, Hobino, Dadi, Chombolani, Dalamare, Gama Rugol and Legion, Dima, Rugol and Levare, Dinali Doyo, Rugol and Levare, D design Leo Formers Car, D Chet John Bolara, Gama, do not check whom have been a seller, Gusalamalekama, Tikoni Beldavare, Diboma Beldavare, Dolchella Chenna Sinaria, Diboma, Ivio Bolavana, and a Chenna Sina Pile, Gallery Chino Yare, okay. Kalari chain yarn, hobino, general Dima, general general chat wound in the Gugation, name Pianamina. Salamalame, insert the tega, colon chat bed dolamina, so chat bone and either the Gugan yawn. Okay, okay, Emma Bima, general Dima, Palavia is in, and design the sign piano yarn, but not the sign piano yarn. General D chap is where they come out. The latter is Nicho to General New Galia, Bima, General Dima, Daisy. The Bona Nitalia chap Leo, the Bona Dano, Nemadi Barabo. Mapjan Waliane. Okay, General Lu, at the Bona and General Dima. General Dumbu Geneva and General Dima, Dabido, Dumbu Yavarina, Dodgy Luyare, the Leo chap Bona, down the Bona, one chap. The layout of the county divider, chap titles in the county number lobby of Bome, exist titles in the horizontal swing, Alma Bome, horizontal swing, titled below to Alma Bome, general exist titled Beaver, Pepper Matuzin and Swing General, Fati Gabon, Fati Gabon, Bonnie Alsemna, Saturday General Dima, General Ji Genes, Sali, Ta, Gina Luyama, not General Dogin, Liberty Roger, not Diga Liberty Luyama. Okay, general hobina. As well, leading another general ready. Microsoft is a matomio general chap reloading chip. I'll collusion at design, collusion at chap good general. Shiru Yava, eh? Taro general call and chat you down. Game a good lucha ya. General the pine chat divided only that. That's a lot of who you want. The large indies when a general pine chat don't send the connection of who swing the Shia Nangani, eh? The July Lai, General Obama. Now control you preview select of one of the cool. The July 9th of the Pyatin as well, General Pine Chat Lulu Yavare. So, Dima, that no Pyatin, Passan in the Dam as well, General Lulu Yavare. Okay, Chap Bonan Dini Lu, Dila, who Miali, who two tea took here. Okay, copy Google or the Kong on the Kunalaway, General Bob one in the Telu Yavare. ว่าซั่นนี่แหละจ้ะบ่เนาะဒီကောင်းရှုပ်တယ်เนาะဒီကောင်းပူရှင်းတယ်ဒီကောင်းပူကြီးရအစင်ပြေဒီကောင်းလည်း animation ထည့်လိုက်မနော်flow ကင်တော့လိုက် Fine category logia. Okay, now general general Lulu, yeah, now general, yeah, is a domino chapter logic thing and up your way. Okay, I don't choose to my general general.
တကယ်လားလူသဘောထားလိုက်ဆိုရင်ပြကျွန်တော်တို့ page လေးကို like and share လုပ်ပြီးပါလို့မြင်တာရခဲ့ပါတယ်အားလုံးနောက်တင်ခဲ့လာမှာထပ်ပြီးတော့တွေ့ကြတော့เนาะ